Mawa wabwino olemekezeka Malawi anzanga. Mawa wabwino a president anga okondedwa a dziko lino la Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika mkulukuta moyo. Mawa wabwino kwa onse amene timakonda dziko lathu la Malawi, without aligning ourselves with any other political party, koma timakhala ndithu ndi mtima okonda Malawi. Tikufunireni Amalawi nonse nzika za dziko mawa opambana. Mulungu adalitse Malawi. Kuphatikizanso mundilole chinthu chabwino tisamachiwale. N'chifukwa chake amati a good turn deserves the other. Chomwe munthu wachita Amalawi ndi chimene wina aliyense amalakalaka, wina aliyense amakhumba. Pena paliponse pamene nzika za dziko zimakhala pamafunika mtima wa umodzi, mtima odzichepetsa, mtima oonetsa kuti mwa iwe muli utsogoleri, mwa iwe there are genuine rare qualities of leadership. Zimenezo ndi zimene zimapanga drive Malawi o dziko kupita chitsogolo. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Dzina langa ndine Bile Banda, mwana wanu. Ndimafuna ndisana pitilire Your Excellency. Mumandidalitsa mzambiri malinga ndi momwe mumapangira ziganizo. Simafulumira, simachedwa. Komanso mumamva anthu akakuyankhulani kapena akadandaula. Whilst I'm on the same, ndimafuna mundilole Your Excellency ndithokoze mayi awa ngakhale sindikuwadziwa dzina lawo. Nthawi zambiri sindimakhala ndi ma facilities kapena zondiyenereza kuti ndingathe kukwaniritsa to complement the efforts or kapena the contribution that many others are making. Koma nthawi zina ndimanyadira momwe anthu ena amapangira ndi magwiridwe awo antchito, kapenanso mene amapangira ma decisions awo. Chifukwa cha zimenezo ndi zimene zimapangitsa anthu fe kutengeka. Chifukwa chimati kutengeka umatha kupanga zinthu zabwino kapena kupanga zolakwika. Tikalakwitsa tinayenera kuti tizikhululukirana. Koma what drives us most ndi zinthu zimene amapanga zabwino Amalawi anzathu. Mayi awa amene amachokera ku Palombe is a member of parliament from Palombe, honorable member of parliament from Palombe. Dzina lanu mayi wanga sindikulidziwa, koma ndikuyamikeni ndikuthokozeni zomwe mwapanga ku Palombe, momwe mwalankhulira pothokoza anthu amene akuchitirani zabwino kukuyikani inu pa mpando.
kuyamika kokha kuja ndi kupanga organize kuwabweretsa anthu pamodzi ndi kuwathokoza ndi kuwapatsa words of comfort and assurance. Mayi wanga ine ndine Bire Banda. I have worked with the NGO in the NGO sector for quite long. I've worked with Malawi Watch. Ngakale we are not successfully funded or supported now. Koma ndimayamika anthu amene amatigwira dzanja mzambiri kuti collectively we can beautifully do what is supposed to be done. Ndipo ndiyamike the Madam Chairperson of NGO Gender Coordination Network, olemekezeka Madam Mai Mary Katawera Banda, who a few days ago she was celebrating her birthday. And Your Excellency, ndimafuna ndiyankhule kuti zima ndivuta kuti ndilankhule zambiri koma pala anthu ambiri zochita machitidwe awo ndi magwidwe awo antchito ndi mene akutengera ziganizo mene amapangira ma decision at various levels zimapangitsa kuti dziko litha kupita chitsogolo. And mototi muone pa NGO level ndingakutsimikizireni kunena kuti Your Excellency Honorable Madam Mary Katawera Banda, Chairperson, Board Chairwoman of the Malawi NGO Gender Coordination Network, kwa ine Mulungu ndikupempha ndi mmodzi mwa anthu amene amandinyadilitsa amandipatsa chilimbikitso magwiro awo antchito komanso ma decision amene amapanga. Which is why ndifuna kunena kuti mayi awa amene amachokera ku Palombe zomwe apanga zandipatsa mangolomera kundikumbutsa kuti mene ndinkakapanga ma functions ena ake ku constituency ya ku Palombe. If I'm not mistaken, it could be constituency yawo nthawi imene kuli mayi wena. We ran a function kumeneko ku Palombe koma ndi zaka zingapo zapitazo, ndipo mayiwo anabwera and she graced the occasion in those yesteryears. Ndipo ndikamanena kuti pali anthu ena amakupatsa chilimbikitso mmene umagwirirana nawo ntchito ndi mmene umapangiranso nawo collaborate. Ndiye mayi awa Mulungu awachitire chifundo, awalimbikitse komanso asabwerere mbuyo, ndipo constituency yanu komanso udindo wanu Mulungu apitirize kukulimbikitsani. Mawu amene mwayankhula apereka chilimbikitso ku mtundu wa dziko makamaka ku dera lanu ndi ku mtundu wa dziko la Malawi. Chachiwiri ndinene kuti mudati muone mayi amene ndapanga caption apapanso amene ali nduna olemekezeka mayi Mary Tom Navicha ndi mmodzi mwa azimayi amene pa nthawi ina Amalawi anzanga tidati tikumbukire. Your Excellency, there was a critical moment in the National Assembly mu Parliament, nyumba ya malamulo, zinthu zitavuta. She stood strongly and defended Malawi's republic, the Republican Constitution. Nthawi imeneyo ali leader of the opposition ku Parliament,
Ndipo mai wanga, you clearly demonstrated genuine quality of leadership, and you managed to hold firmly and stood firm in defending the Republican Constitution and defending the country's constitution of this country, of the Republic of Malawi. Ndipo tonsefe tidamva kukoma ngati nzika za dziko ndi ziganizo zimene mapanga. Komanso collaboration imene mapanga ndi engagement imene mapanga ndi anthu osiyana-siyana, chifukwa zimene zije ndi zimene zimasoweka in women leadership, in qualities, the qualities of leadership in women. Azimayi amenera kuti adziwe udindo wawo. Ndi chifukwa chake ndikunena kuti mai wanga, mai olemekezeka Mary Tom Navicha, mwandikumbutsa kunena kuti mwa inu, you are not just an ordinary woman. Muli utsogoleri, muli upangiri. Ndipo anthu ambiri chomwene dziko limafuna kapena limasowa, those are rare qualities of leadership ngati zimene inu mumapanga. As Minister of Gender, munali munali leader of the opposition, and owing to the same, mudapanga zinthu zomwe zidakondweretsa mtundu wa dziko la Malawi. Ndipo ndiyamikenso olemekezeka mai wanga Dr. Matanga, Dr. Jane Matanga. Mulungu akudalitseni. Ndi azimayi ambiri amene muli ku parliament, komanso azimayi ambiri amene muli at leadership levels, zomwe mukuonetsa mtima okonda Malawi. Osati kutengeka with short-term gains, koma kuyang'ana zomwe dziko likukonda kuti dziko lipite chitsogolo. N'chifukwa chake wina danena kuti do not trade long-term gains with short-distance pleasure. Ndibwerenze ndimakonda mawu amene okuwalankhula. Do not trade long-term gains with short-distance pleasure. Mundilole, Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, ndiyamikenso kuti ngati zili zoona mwapanga chiganizo chokomera mtundu wa dziko la Malawi kusankha Honorable Clement Stambuli. Honorable Clement Stambuli, Amalawi anzanga, our president Nkulukuta Moyo, tidzimunyadira, tidzimuthokoza, tidzimulemekeza, tidzimugwira dzanja, tidzimchitira zoyenereka chifukwa dziko limadalira anthu amene akukuzungulira, osati anthu amene their personal interest zikufuna zikhale patsogolo koposa national interest. Pala anthu ena kuganiza ndi kapangidwe ka zinthu ndi anthu amene amabwezeretsa zinthu za chitukuko cha dziko mbuyo. Ndiwathokoze a president kusankha olemekezeka Bambo Clement Stambuli from Nkhotakota. Pamene sikukuchitika zisankho zili ndikhulupirira kuti zinthu ziziyenda mokomera mtundu wa dziko la Malawi chifukwa Amalawi akamafuna anthu kuti atsogolere amayang'ana upangiri. Nditi ntidekhe popanga ziganizo ncholinga chakuti dziko limayang'ana ma qualities of leadership ndi mmene anthu akutumikirira dziko lawo ndi ziyembekezero zimene Amalawi ali nazo. Mulungu
akudalitseni a president anga. Ndipo ine Billy Banda, I strongly feel indebted ndi maganizo amene mumapanga. Ndipo I'm confidently sure, Your Excellency, kunena kuti pamene anthu akuyembekezera zinthu zambiri, ngakhale anthu timaona kuchedwa chifukwa chakuti pena pake nkhawa okapena mavuto akakukulira. You cry loud out. Umalira mfuu, umasowa kudula nkhule. Chifukwa chimenecho ndikuthokozeni president mwapanga chiganizo chabwino. Ndipo ndichiyembekezera kuti you are going to make proper appointments in various levels kwa anthu amene akuyenera maudindo kuti atumikire dziko. Chifukwa dziko lino limafuna anthu amene akhoza kuthandiza Malawi kuti lipite chitsogolo, to take Malawi forward. Zimatengera nzika za dziko to drive the country and take Malawi forward. Chifukwa cha ichi tindichiyembekezera kuti Your Excellency, it will not take long. You will expeditiously look into the important way of appointing right people in right position to drive this country so that Malawi's younger generation or Malawi's future can be guaranteed. Ndipo anthu ambiri tindichiyembekezero. Ndipo ndikupemphera president musaleme pakuchita zabwino. Yang'anani kumene mtengo wagwera. Anthu akamayankhula molira modandaula, Your Excellency, muzitha kuyang'ana udindo umene muli nawo. Muzitha kuyang'ana mmene mungathenso kuchitira ubwino mwansanga kuti anthu athe kumaona ubwino ochitira dziko lawo zabwino. Mundilole pamene ndikumaliza a president anga, Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, on this day, the 17th of March of the year of our Lord 2026, ndi tsiku limene lili lokhetsetsa msonzi kwa anthu ambiri ife. Ine Billy Banda, I have walked in the corridors of Malamulo Secondary School, and there again I was privileged to be a member of the National Choir. Nthawi imeneyo, Your Excellency, National Choir, His Excellency the late Ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda. Ngati panali munthu amene ngati panali anthu amene amawakonda ndi mamember a Malamulo Choir. Malamulo was another choir, it was more like a national choir to him. Chaka ndi chaka timapita kukamuimbira Kamuzu Stadium komanso pa all national events. Kamuzu, His Excellency Ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda then amakonda kukumbukira nthawi imeneyo kuti tikakhale nawo poimbira Malawi pa national anthem, pa nkhani yoimbira dziko lathu. Ndi ndikadakonda ndi pempho pamene tikukumbukira maliro amene akuyikidwa lero pa 17 kumzimba, ndikadakonda Your Excellency chikadakomerani maliro amalemu Pastor G.S. Moyo chikadakomerani. Sindikudziwa kuti kodi amene amapanga aganiza bwanji kapena
whether they have made a consideration ndikadakonda Your Excellency mukadapereka chiganizo chapadera to give maliro malemu Pastor G.S. Moyo a state funeral. Chifukwa the contribution that adapanga Pastor G.S. Moyo ndizo patsa chidwi kuntundu wa dziko lino la Malawi. Ndipo anthu amene adutsa ma corridors of Malamulo Secondary School ndikumaka imbaso ku Malamulo Choir, including myself, Billy Banda. I was privileged to enjoying being part of it. Kukakhala nawo. Chifukwa cha zotsamwitsa zimene tikumana nazo ma finances talephera kuti ndikanatha kubwera nawo ndikakhale nawo kumaliro a Pastor G.S. Moyo. Koma mzimu wawo, Your Excellency, utse mumtendere. Which is why ndikupempha Bwana President, from your own way of consideration, mukadapanga issue a public statement in honor of the late Pastor G.S. Moyo. He made a significant contribution to the people of the Republic of Malawi. And tutaimba, ndipo timaimba, ndipo amatikonda, ndipo timakondedwa. Ndipo ana a Pastor G.S. Moyo tikuwatonthoza kuti tilinanu. Alice Billy Banda is with you, and all you other members of your family, tilinanu. Mulungu akutonthozeni. Mulungu akhale nanu. Mzimu wa malemu Pastor G.S. Moyo utse mumtendere. Zikomo kwambiri Amalawi anzanga. Thank you very much, fellow comrades, and thank you very much, fellow Malawians. Thank you very much, and God bless Malawi.